zose ndipeleka kwa inu, zanga zose ndipeleka kwa inu. Changa nipeleka kwa inu, chuma changa nipeleka kwa inu, ambuye ndikuchita nacho. Zanga zose ndipeleka kwa inu, zanga zose ndipeleka kwa inu, ambuye muchite navyo. Ena mwaife sitima bempera osati kuti sitima funa kubempera yayo komano sitima aziwa kuti kodi pempero tijana olokapena sitima aziwa kuti kodi ntchito ya pempero kwenikweni ndijana chifukwa ngati sumazindikira olokapena ngati sumaziwa kufunika kwa pempero nje kuti sungapemphere pokhapokha ukuziwa chomwe pempero lili nje kuti ukhala msikana wa pempero, mbambo wa pempero, mayi wa pempero, kapena nyamata wa pempero. Komano ngati sukuziwa kuti pempero ndijani sungapemphere. Komanso ngati sukuziwa kuti kodi ntchito ya pempero ndijani sungapemphere. Ambiri mwa ife timapemphera osati kuti tikufuna ife,
komano wina wake akukuza kuti pempherani musanadye, pempherani musanagone, pempherani. Komano kwenikweni sitimaziwa kuti kodi pemphero ndi chani. Ambiri samapemphera chifukwa chosazindikira kuti pemphero ndi chani. Komano ukaziwa chomwe pemphero lili ndiye kuti ukhala wopemphera. Ukazindikira ntchito ya pemphero uziwaso chomwe weyo uyenera kupempherera. Ndeno funso langa usiku uno ndilakuti kodi pemphero ndi chani? Pemphero ndi chani? Haleluya. Alipo amene angandiyankhe? Mayi ali pomwepo tayankhani ndithu. Pemphero ndi chani? Pemphero kwa yankuyanga kulumikizana ndi Mulungu kapena kupempha china chake kwa Mulungu. Kulumikizana ndi Mulungu kapena kupempha china chake kwa Mulungu. Haleluya. Suli kutali yayi. Zooneka kuti wachita uchula ziwiri. Pemphero ndi chani komanso ntchito ya pemphero ndi chani. Pemphero ndithu ndi kulumikizana ndi ndani? Ndi Mulungu. Komano ambiri kulumikizana ngati tikulumikizana ndi Mulungu timaziwa kuti kulumikizana ndi Mulungu ndiye kuti ndikupempha kwa Mulungu. Ambiri mwa ife ntchito ya pemphero ndikupempha kwa Mulungu. Komano pemphero ntchito zake zilipo zambiri. Mulungu atipasa mwapaderadera tsiku la lero la Friday kuti tiziphunzira za pemphero. Chilipo china chake chimene afuna apange malo ano. Chilipo china chake chimene afuna dani apange panopa mokhuzana ndi pemphero. Ndeno tapasika tsiku la lero Friday ina yonse tiziphunzisana za pemphero. Kodi tingapemphere bwanji? Kodi pemphero ndi chani? Kodi ntchito ya pemphero ndi chani? Haleluya. Pemphero ndi kulumikizana iweyo ngati munthu, ifeyo ngati anthu ndi Mulungu. Kodi tingalumikizane bwanji ndi Mulungu? Haleluya. Amen. Ndingopereka chitsanzo ichi. Pa dziko lapansi pali munthu, palinso zolengedwa zina ngati nkhuku, timoze, ngati nyerere. Kodi iweyo ngati munthu ungayankhulitsane ndi nyerere? Ndikumamva? Chifukwa chani? Tilibe kuchekera kwamsana ndi nyerere. Komano nyerere zokhazokha zimayankhulitsana. Zikaona shuga pena pake inake masogola. Ndeno zina zije zimatati zimasatira. Follow the leader. Ndiye kuti pamene paja patiyani pali communication. Ndiye kuti zikugwirizana, zikumvana. Haleluya. Komano ifeyo ngati anthu kuti tikayankhulitsane ndi nyerere ndipovuta. Chifukwa chani? Our mode of communication is different. Njira yoyankhulitsana ifeyo ndi nyerere ndizosiyana. Makutu athu si makutu a nyerere. Ndeno nyerere singatani singamva. Ndeno tikamakamba zoyankhulitsana zolumikizana ndiye kuti ndi anthu awiri atani amvane. Wina aziyankhula, wina aziyankha. Ndeno pemphero ndi kulumikizana pakati pa munthu ndi Mulungu. Ndiye kuti munthu akuyankhula, Mulungu akutani, Mulungu akuyankha. Limenelo ndiye pemphero. Pemphero is a dialogue, is a communication. Anthu awiri aina kuti azitani aziyankhana. Mulungu ayankhule ife timve. Mulungu amamva zomwe ifeyo tikuyankhula. Komano zomwe Mulungu akuyankhula ifeyo ngati anthu sitimamva. Chifukwa chani? Communication imene Mulungu amayendera ndi communication ya ifeyo ngati anthu ndi zosiyana. Haleluya. Tikamawerenga mawu ku Yohani chapter 4 verse ya 24, mawu akuti Mulungu ndi Mzimu, ndipo omupembedza iyeyo ampembedze mu mzimu komanso mu choonadi. Kutanthauza kuti ngati tikufuna kuti tikamvane ndi Mulungu,
ngati tikufuna kuti tiziyankhulitsana bwino ndi Mulungu azitimva, ifenso tizimumva. Akuti ndi pamene ifeyo tikuyankhula ku Mzimu osati mu munthu ayi. Ambiri mwa ife tikuyankhula ku munthu, tikumapemphera ku munthu. Ndi chifukwa chake pemphero lathu silimabwera ndi yankho kuchokera kwa Mulungu. Onene kuti ambiri mwa ife sitili mu Mzimu ayi. Ndi chifukwa chake olo Mulungu atiyankhe sitimamva zoti Mulungu atiyankha. Olo Mulungu anene kuti mwana wanga bizinesi ndi iyi, iweyo sumamva ayi chimene Mulungu ayankhula. Chifukwa chani? Iweyo makutu ako si makutu amene Mulungu amayankhulako ayi. Haleluya. Amen. Makutu a ife si makutu amene Mulungu amayankhuliramo ayi. Akuti makutu a ife ndi chani? Ndi mtima mwathu. Akuti Mulungu amayankhula ndi mtima wathu. Sitizamva Mulungu akuyankhula kuzera makutu mwathu. Ndi chifukwa chake akuti Mulungu ndi Mzimu, ndipo omupembedza iyeyo ampembedze mu Mzimu komanso mchoonadi. Teno ngati tikufuna kuti tikamvane ndi Mulungu, ndiye kuti ifeyo tichoke ku munthu tikhale kuchani? Tikhale ku Mzimu. Ndiwerengeretu vesi lina kuti tizimvana bwinobwino. Ephesians chapter 6 verse ya 18. Aefeso chapter 6 verse ya 18. Mawu akuti chani? Akuti nthawi zonse tikapemphere mu Mzimu. Tikafuna kupemphera akuti tipemphere mu Mzimu. Chifukwa chani? Ndi zomwe taziona pa Yohane chapter 4 verse ya 24. Chifukwa pemphero ndikulumikizana pakati pa ifeyo ndi Mulungu. Ndeno ngati pemphero pali kulumikizana pakati pa ife ndi Mulungu, kodi Mulungu ndi ndani? Akuti Mulungu ndi Mzimu. Ndiye ngati Mulungu ali Mzimu, ndiye kuti nafenso ngati tikupemphera tipemphere mu Mzimu. Akuti nthawi zonse mukafuna kupemphera mupemphere mu Mzimu. Chifukwa chani? Mulungu ndi Mzimu. Chifukwa pemphero ndikulumikizana ndi Mulungu. Ndeno sungalumikizane ndi Mulungu ngati uli ku munthu. Wiki yonseyi, masiku onsewa athawa, takhala tikukamba kwambiri za Mzimu wa Mulungu. Kuti kodi Mzimu wa Mulungu uli mkati mwanu? Kodi Mzimu wa Mulungu uli ndi inuyo? Do you have the indwelling Holy Spirit? Chifukwa ngati uli ndi Mzimu wa Mulungu, ndiye kuti uli ndi kuthekera kolumikizana ndi Mulungu. Komano ngati Mzimu wa Mulungu ulibe, ndiye kuti sungalumikizane ndi Mulungu. Tikamawerenga mawu akuti tisanayankhule kapena tisanapemphere, Mulungu amaziwa kale chomwe tikapemphere. Koma kodi ifeyo timaziwa chomwe Mulungu atiyankhe? Ayi. Kodi ifeyo timaziwa zimene Mulungu atiyankha? Ayi. Ndikufuna ndikuwuzeni ichi. Pemphero is a dialogue. Ndikulumikizana pakati pa ife ndi Mulungu. Ndipo kulumikizana zimachitika ndi anthu awiri. Ngati wina akuti mundipaseko ndalama, wina amayankha ndalama ndilibe kapena ndikupasa, ndiye kuti communication yachitika. Chimodzimodzi ndi Mulungu. Iweyo sungamapemphe shuga, sungamapemphe ntchito, sungamapemphe ndalama ya business, Mulungu osakuyankhayi. Akuti ukangopemphera pompopompo Mulungu amakuyankha. Sikuti ngati ndalama ya business ija yapezeka next week, ndiye kuti Mulungu akuyankha next week. Ayi. Nthawi yomweyo Mulungu amakhala dani ayankha dani. Iwe wapita kwa neba ndavutika, mundithandizeko ndalama. Ndikufuna ndalama at least ndiyambe business. Ndi aneba aja akuza kuti ndamva ndikuthandiza, komano apanopa ndipakati pa mwezi, bwanji ndikupase next week. Then next week ija azakupasadi. Kodi aneba aja akuyankha leroli pokuza kuti next week kapena akuyankha next week? Ayankha leroli. Ndichonje? Ndiye kuti chimodzimodzi ndi Mulungu. Nthawi ina iliyonse tikamapemphera timalandira yani. Kungoti ifeyo tilibe kuthekera kumva chimene Mulungu atiyankhula. Mulungu amatiyankha pompopompo. Tili pano pachonchi tikupemphera pompopompo Mulungu amatiyankha. Komano vuto ndi ifeyo. Nkutheka mwina tilibe kuthekera kuti tikamve chimene Mulungu atiyankhula. Chifukwa chani? Iyeyo ndi Mzimu. Kodi iweyo ndi Mzimunso?
ngati uli mzimu ndiye kuti umumva Mulungu akukuyankha. Komano ngati wewe ukadali kuthupi ndipovuta kuti ukamve chimene Mulungu akuyankhula. Akuti musanapemphere ndimaziwa chimene mukupempha, musanayankhule ndi mawu ndimaziwa kale chimene mukufuna. Ndeno ngati Mulungu amaziwa kale chimene tikufuna, ndi chifukwa chani timapemphera? Kumbukira nanena kuti pemphero ndikulumikizana pakati pa ife ndi Mulungu. Ifeyo kuti Mulungu atimve ndizosavuta. Chifukwa chani? Mulungu amaziwa china chilichonse. Tisanapemphere amakhala kuti aziwa kale zimene tikufuna. Ndeno communication ya ife kupita kwa Mulungu ndiyosavuta. Komano vuto ndi communication yochoka kumwamba sopano, yochoka kwa Mulungu kubwera kwa ife. Imeneyo ndi imene pali vuto. Ambiri mwa ife sitimamva zimene Mulungu akutiyankhula. Mulungu amatiyankhula tsiku lina lililonse. Olopano pachonchi Mulungu akutiyankhula, komano sitikumva. Mulungu amatiyankhula ndi mzimu wake. Kodi mzimu wa Mulungu umapezeka kuti? Mzimu wa Mulungu umapezeka mu mtima wako. Ndi chifukwa chake zanazanali kapena mawiki athaosewa timanena kuti upange zoti mzimu wa Mulungu apezeke mu mtima mwako. Ndiye kuti weyo ndiwe mwana wa Mulungu. Chifukwa chani? Wakonzeka kuti ukamve kwa Mulungu. Chifukwa Mulungu ndi mzimu, amayankhulanso mu mzimu. Ndeno ngati wewe uli ndi mzimu wa Mulungu mkati mwako, ndiye kuti wakonzeka kumva kwa Mulungu. Kutanthauza kuti kwa Mkhristu makutu ake omvesera kwa Mulungu ndi mu mtima mwake. Haleluya. Ndi chifukwa chake nthawi zina uzaona kuti wazuka mamawa from nowhere ukumva ngati kuti mu mtimamo mukupweteka. Komano kuti koma kwenikweni ndiye ndichani? Mtima wangawo ukupweteka. Simene ndimakhalirayo. Ndiye kuti mzimu wa Mulungu akuyankhula mkati mwakomo. Usafunse neba wako ya. Chifukwa neba wako zimene akuyankhulezo umvera makutu. Koma Mulungu amayankhula ndi mu mtima mwako. Akuti mzimu uli mu mtima mwako. Ndeno Mulungu akamayankhula amayankhulanso ndi mzimu. Ndi chifukwa chake umapezeka kuti ukuvutika mu mtima. Lero lino ndisoweseka mtenjere. Ndiye kuti Mulungu akuyankhula. Ngati sukumva kapena ngati mzimu wa Mulungu ulibe mkati mwako, ndiye kuti siumvayi. Uzapezeka kuti from nowhere olokapena chakumasana chakumazulo ukuzaona kuti mwina pachitika ngozi, olo mwina kachita chalikatani chasowa pa nyumba pako. Chifukwa chani? Mzimu wa Mulungu amakuyankhula. Mwana wanga, tenja ikubwera, tenja kusogoloko, panga china chake, pemphera uphwasule izi. Ndeno kuti weyo ulibe kuthekera kwa kumva chimene Mulungu akuyankhula, umangotani? Umangokhala. Ukufuna ugone, uzaona kuti maybe ukusoweka mtendere. Ukati utembenukire uku trositi kubwera, ukati upangizi trositi kubwera, ukulephera ukona kwenikweni ndichani? Mzimu wa Mulungu akuyankhula. Mwana wanga, panga china chake, werenga Baibulo. Mwana wanga, pemphera. Ndiye kuti Mulungu akuyankhula mu mzimu. Mzimuwo uli mu mtima mwako. Ngati sukugwisa ntchito makutu au zimu, ndiye kuti zikuvuta. Makutu ako au zimu ndi mu mtima mwako. Ukamasoweka mtendere uziwe kuti Mulungu akuyankhula. Ndeno kuti ukamve chimene Mulungu akuyankhula ndi pamene kutani? Ndi pamene ukupemphera. Chifukwa kupemphera sikungoyankhula kwa Mulungu iweyo yayi, komanso ukufuna umumve Mulungu akutani? Akuyankhula. Ndeno timakamba kuti usanapemphere Mulungu amakhala akuziwa kale chimene ukufuna. Ndiye kuti pemphero ntchito yake yayikulu kwambiri ndi iweyo sopano ukamve kwa Mulungu. Chifukwa nthawi zambiri sitimamva chimene Mulungu akutiyankhula. Ndeno kuti ukamve chimene Mulungu akuyankhula, akuti ukuyenera kuti usegule makutu ako auzimu. Makutu ako auzimu si makutu awiri watikwaziwawo ayi. Maso ako auzimu si maso awiri amene tikwaziwawo ayi. Maso ako ndi makutu ako akuti ndi mtima wako. Ndi mu mtima mmene muli mzimu. Ndi chifukwa chake ena amafunsa, ukamati ine ndiye ndipange chani, ine ndiye ndisankha bwanji, uyu akuti izi, uyu akuti ichi, mwamuna uyu akundifuna, ulusa akundifuna, ndeno ndipanga bwanji? Amanena kuti mu mtima mwako. Kodi mtima wako kuti chani? Mtima wako ndi amene wanyamula zambiri.
fa mu mtima mwako ngati uli mkhristu ndiye kuti ndimene muli makutu, ndimene muli maso. Ndeno maso ako a mu mtima aja, maso ako a mu mzimu aja ndi amene akuonese kuti I think mwamuna uyu ndi amene tithandizane, I think business ndimene ineyo ingandipindulire. Wafunsa mu mtima mwako, uzaona kuti nthawi inake ukangoti I think mwamuna uyu, uzaona kuti from nowhere mwina mu mtima mwakomo sukumva mwino ayi, ukumva ngati mtima mja mukupweteka. Ndiye kuti Mzimu wa Mulungu akukususa, chimene ufuna kupangacho ndichosayenerera. Ndiye kuti Mulungu akukuyankhula mu uzimu. Ngati wewe uli mu uzimu ndiye kuti umumva Mulungu. Mulungu amatiyankhula kuzera mu uzimu wake. Haleluya. Kodi tukamba chani? Tukamba za pemphero, kuti pemphero ndikuyankhulisana pakati pa munthu ndi Mulungu. Ndeno poti Mulungu ti mzimu, akuti nafeso tikatani tikayankhule kapena tikampembeze mu uzimu komanso mu choonadi. Kwa Efeso amati tiyeni tikapemphere mu uzimu nthawi zonse. Ndeno funso ndakuti kodi kupemphera mu uzimu zimatanthauza chani? Kodi zimatanthauza kupemphera malilime? Kodi kwenikweni kupemphera mu uzimu zitanthauza chani? Ndizimenenso ku Yohane chapter 4 verse 24 akutiuza, akuti poti Mulungu ndi mzimu tikadali nafeso tikapemphere mu uzimu komanso mu choonadi. Ndeno ndofuna ndikuthandize kuti kupemphera mu uzimu ndi pamene ukupemphera cholinga chenicheni chimene Mulungu akufuna. Haleluya. Tikamati amayi awa akupemphera mu uzimu, abambo awa akupemphera mu uzimu, ndiye kuti chimene akupempheracho akupemphera chenicheni chimene Mulungu akufuna. Ndikufuna mukazindikire ichi kwa ife amene timapemphera, kwa ife amene tikufuna tikapemphere. Mulungu samayankha pemphero lathu ayi. Haleluya. Mulungu samayankha pemphero lathu, koma amayankha pemphero lake, pemphero limene lapempheredwa ndi mzimu wake mkati mwathu. Katuvana bwino mwini. Mulungu samayankha pemphero lathu, kutanthauza kuti samayankha pemphero limene tapemphera kuthupi, koma amayankha pemphero limene tapemphera mu uzimu. Ndi chifukwa yake mawu akuti nthawi zonse ukumbukire ichi, uzipemphera mu uzimu. Always, if you want to pray, you must pray in spirit. Chifukwa chani? Mulungu samayankha pemphero lathu, chifukwa pemphero lathu limakhala pemphero la kuthupi. Mulungu amayankha pemphero lake. Chifukwa chani? Pemphero la Mulungu ndi pemphero limene lapempheredwa mkati mwathu ndi mzimu wake. Timoze. Ndeno kodi mzimu wa Mulungu upemphera bwanji mkati mwathu? Chifukwa kuti nthawi zonse tikapemphere mu uzimu. Nanga kodi mzimu wa Mulungu upemphera bwanji mkati mwathu? Tikumbukire kuti mzimu wa Mulungu ndi amene anatani, ndi amene analemba mawu a Mulungu. Baibulo ili ndi mawu amene analembedwa ndi mzimu wa Mulungu. Ndeno ngati ufuna kuti ukapemphere mu uzimu, ndiye kuti uzichita zimene mzimu wa Mulungu ukufuna. Uzaona kuti mu mawu a Mulungu muli mawu amene Mulungu anatani, muli mawu amene Mulungu anayankhula kuzera mwa mzimu wake. Kutanthauza kuti ngati mawu akuti tisapemphe zinthu ndi zolinga zolakwika. Timoze. Mawu amati tisapemphe zinthu kapena tisapemphe kwa Mulungu ndi zolinga zolakwika. Ndiye kuti ndi mawu a Mulungu amenewo. Ndeno kodi mawu a Mulungu analemba ndi ndani? Mawu a Mulungu analemba ndi mzimu ndi mawu a Mulungu. Ndiye kuti weyo ukupemphera mu uzimu. Kupemphera mu uzimu sizimatanthauza kuti upemphere malilime okhayi. Inde kupemphera malilime ndiye kuti ukupemphera chimene Mulungu akufuna. Ukupemphera
cholinga chenicheni cha Mulungu. Chifukwa chani? Anthu amene amapemphera malilime sikuti ndiwo akupempherayi, koma ndi Mzimu mkati mwawo umene ukupemphera mkati mwawo. Ndeno ukamapemphera malilime uzindikire kuti ukupemphera mu Mzimu. Straightforward. Chifukwa chani? Ukamapemphera malilime ndiye kuti ndi Mzimu mkati mwako akupemphera, ngakhale sukumva, ngakhale ena sakumva, koma akupemphera chenicheni cholinga cha Mulungu, akupemphera chenicheni chimene Mulungu akufuna. Ndeno ngati ufuna kuti ukakhale very sure kuti ndithu ukupemphera mu Mzimu, ndiye kuti pemphera malilime, ndiye kuti Mzimu wa Mulungu upemphera direct chimene Mulungu akufuna. Komano kupemphera malilime ndi mphaso, si wina aliyense amene angapemphere malilime. Pokhapokha mphaso ija yafika pamoyo wako. Kupemphera malilime sitimaphunzitsana kuti yamba kupemphera ayi. Kupemphera malilime ni mphaso, akuti ukangozazidwa ndi Mzimu wa Mulungu, akuti kuti uziwe kuti wazazidwa ndi Mzimu wa Mulungu, akuti chizindikiro choyamba ndi pamene ukupemphera malilime. Ndeno wina aliyense amene akupemphera malilime ndiye kuti amene akupemphera mu Mzimu. Mulungu ndiye kuti ayankha pemphero lake. Chifukwa chani? Ukamapemphera mu Mzimu ndiye kuti ukupemphera chenicheni chimene Mulungu akufuna. Tilipo ena timati koma ineyo Ambuye mundipase, ndikufuna galimoto. Ambuye ndikufuna ndikule galimoto. Chifukwa chani ndikufuna kugula galimoto? Aneba ako anakuthira madzi pansi, nawenso ufuna kugula galimoto usathire madzi. Ndiye kuti ukupempha chinthu china chake kwa Mulungu, komano mwa njira yosayenerera. Ndeno Mulungu akuti sangayankhe zimenezo. Ndiye kuti ukupemphera osati cholinga cha Mulungu, ndiye kuti ukupemphera muthupi, si ukupemphera mu Mzimu. Koma ngati mawu akuti upemphe chinthu chimene ineyo chindipindulire pamoyo wako, kenako ukagwada pasi, Ambuye ndikufuna business. Chifukwa chani ndikufuna business? Ndikufuna business kuti maprofiti aja ndizikaperekako ndalama yogwirika ku charity, ndizithandizako utumiki wanu. Ndiye kuti Mulungu amatakasidwa kuti mwana uyu akufuna business, cholinga ndalama ija izipindulira chani? Ufumu wanga upite chitsogolo. Sumapemphera malilime, komano wapemphera mu Mzimu. Chifukwa chani? Wapemphera mawu. Ndichifukwa chake kwa Yohani chapter 4 verse 24 mawu akuti Mulungu ndi Mzimu, tikapembeze mu Mzimu komanso mu choonadi. Mzimu tumene tikukamba apawo, choonadi ndiye mawu ake. Tikawerenga mawu napemphera chimene mawu akutiuza, ndiye kuti kupemphera mu Mzimu. Ingakhale kupemphera mchichewa ka kupemphera mchizungu, komano ngati kupemphera mawu a Mulungu, ndiye kuti weyo ukupemphera mu Mzimu. Pemphero limenelo liyankhidwa. Ndibwerezepo, Mulungu samayankha pemphero lake ayi, koma amayankha pemphero lake, pemphero limene lapempheredwa mkati mwathu. Kuzera mwa ndani? Kuzera mwa Mzimu wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu apemphera mwa ife munjira ziwiri. Njira yoyamba ndi imene Mzimu yekhayo amapemphera, akakupasa mphaso ya malilime. Wina aliyense amene akupemphera malilime ndiye kuti akupemphera mu Mzimu. Pemphero limenelo liyankhidwa. Mzimu wa Mulungu amapemphera mkati mwathu pamene ifeyo tasankha kumapemphera malingana ndi mene mawu alili. Ngati tikupemphera ndi mene mawu alili, ndiye kuti Mulungu atani? Atiyankha. Ndichifukwa chake ndi bwino kuti nthawi zonse tizikhala pafupi ndi mawu. Ena mwa ife timatha kupita ku phiri ati ndikapemphera, koma Baibulo ulibe. 1 week ikutha sumawerenga mawu, koma kuti ukupemphera. Chimene ukupemphera ndi chani? Akuti tikapemphere mu Mzimu komanso mu choonadi. Choonadi ndiye mawu a Mulungu. Ndiye kuti choyamba usanapemphere ukawerenge mawu. Ukawerenga mawu akuuza chimene wene akupemphera. Ukamawerenga mawu akupasa petition yoti ukatani ukapemphererepo. Koma ambiri mwa ife moyo wathu sikupita chitsogolo. We are prayer warriors.
ambiri amati abaya wamapemphera, abambo wamapemphera, nyamatayo yamapemphera, komano timangopanga phokoso sitimapemphera zenizeni. Haleluya. Ndiye kuti timangopemphera chimene chabwera mmutu wathu. Talota kuti amatithamangisa basi tikupemphera kuopa ujani kuthamangisiwa. Ndiye kuti tsopano pemphero lako is being driven by fear and not the word of God. Akuti pemphero lathu lisogozedwe ndi mawu a Mulungu komanso mzimu wa Mulungu osati mantha. Nthawi zina Satana akhoza kungotipasa mantha, kungokupangisa iweyo kuti usapempherere zinthu zoyenerera, uvesere mawu a Mulungu. Kodi Mulungu akuti chani? Mawu aja ukaamva utenge mawu amenewo upemphere, then mzimu wa Mulungu ali mkati mwako mulole atani apemphere. Nthawi zambiri ndi bwino kafuna kupemphera osangoyamba kupemphera ayi, uzipempha kwa mzimu wa Mulungu kuti mzimu wa Mulungu mkati mwanu ndikufuna ndipemphere, mundithandize kutani, mundithandize kupemphera. Ukatero ingakhale upemphere chichewa kapena chizungu, ndikufuna ndikusimikizire kuti upemphera mu mzimu. Uzaona kuti ngati umafuna kuti upemphere ndalama ya business, ngati umafuna kuti mwina upempherera ana ako, uzaona kuti zonse zija mzimu wa Mulungu amazichosapo, amabweresa mapetishoni yake. Uzaona kuti pempherera mayi aja, pempherera bambo aja, pempherera banja lako, pempherera sukulu yako. Chifukwa chani? Tsopano si iweyo sokupempherayi, koma ndi mzimu amene unampempha uja kuti mzimu wa Mulungu ndikufuna ndipemphere, ndithandizeni kupemphera. Uzaona kuti mzimu wa Mulungu amabweresera mapetishoni tsopano, pempherera ichi, pempherera ichi, pempherera ichi. Ndiye kuti mzimu wa Mulungu ndi amene akupemphera mkati mwako. Ndiye kuti pamenepo ukupemphera mu mzimu komanso mu choonadi. Mawu pa Efeso chapter 6 verse ya 18 akuti nthawi zonse tikapemphere mu mzimu. Ndeno tikuphunzitsana kuti kodi kupemphera mu mzimu ndi chani. Ukupemphera mu mzimu ngati wamulola mzimu mkati mwako kuti akapemphere. Mzimu mkati mwako akhoza kupemphera kuzera m'malilime, komanso akhoza kupemphera kuzera mu mawu a Mulungu. Akhoza kupempheranso kuzera mwa iweyo ngati wamtuma, ngati wampempha. Mzimu wa Mulungu ndikuziwa muli mkati mwanga, ndithandizeni kupemphera. Uzaona kuti ukupemphera mu mzimu komanso mu choonadi. Ndichifukwa chake nthawi zonse ndakhala ndikupanga maphokoso kuti ndikwabwino kuti weyo ngati Khristu uonesese kuti mzimu wa Mulungu ali mkati mwako. Chifukwa opanda mzimu wa Mulungu mkati mwako ndiye kuti sungapemphere, ndiye kuti kungozinamiza wekha. Haleluya. Tukamba za pemphero, ngati ulibe mzimu wa Mulungu mkati mwako ndiye kuti sungapemphere, ndiye kuti pemphero lako ndi maphokoso. Nanga ndi ndani amene ali ndi mzimu wa Mulungu? Nanga ndi ndani amene ali ndi mzimu wa Mulungu mkati mwake? Akuti ndi iye amene amatani, ndi iye amene amachita mawu a Mulungu. Ngati ukuchita mawu a Mulungu ndiye kuti mzimu wa Mulungu uli mkati mwako. Ndiye kuti ukafunanso kupemphera upempheradi mu mzimu ndiponso mu choonadi. Koma iye amene moyo wake uli mu uchimo sangatani, sangapemphere. Tikati tiye tipemphere 30 minutes, tiye tipemphere 20 minutes, tiyeni tikapemphereni mu mzimu komanso mu choonadi kuti tikayankhidweni zenizeni. Koma ambiri mwa ife timaphokoso okhaokha amene timapanga. Kati tipita uchalichi ndi phokoso, kati tipemphera pa nyumba ndi phokoso, kati tipita kuphiri ndi phokoso. Chifukwa chani? Tilibe mzimu mkati mwathu oti akapemphere. Yohani chapter 4 verse 24 mawu akuti Mulungu ndi mzimu. Ndeno ngati Mulungu ali mzimu, sungapite kwa Mulungu muchithupithupi ayi, sungapite kwa Mulungu ndumangoyenda ndupita kwakumana ndi Mulungu ayi. Akuti mu mzimu wako tumene ukatani ukakumane ndi Mulungu. Kodi uli ndi mzimu oti ukakumane ndi Mulungu? Tamfunsa neighbor wako. Kodi mzimu oti akumane ndi Mulungu, oti akulumikise iweyo ndi Mulungu, kodi ali mu mtima mwako? Tamfunsa neighbor wako. Nanga chifukwa chani umapanga phokoso la pemphero? Nanga chifukwa chani umangopanga phokoso kusokosera mzako pamene mzimu umene ina kupemphera suli mkati mwako? Haleluya. Amen. Chomwe chimachimangisa mzimu mkati mwako ndi chani? Alipanga ndi yanke.
ngati mzimu wa Mulungu mkati mwako ndi amene ayenda kutani, ayenda kupemphera, ayenda kukumana ndi Mulungu. Ndeno ngati ukupemphera sukuyankhidwa, ukupemphera zako sizikuyenda, ukupemphera supita chitsogolo, kutanthauza kuti communication palibe kapena Mulungu sakuyankha. Kodi chimene chingathamangise mzimu wa Mulungu mkati mwako ndi chani? Ngati wamba kuchimwa ndekuti mzimu wa Mulungu uthawa. Munthu amene amba kuthawa pemphero ukazindikire kuti ameneyo ndekuti ayamba kuthamangisana ndi tchimo. Sikamakhala kugwirizana, kupemphera ndi tchimo palibe mgwirizano. Chifukwa kupemphera ndekuti mzimu wa Mulungu atani, mzimu wa Mulungu ayina kuti akubweresere chimene ukufuna, kapena mzimu wa Mulungu mkati mwako akulumikizise ndi Mulungu. Ndeno ngati kupemphera ndi kulumikizana ndi Mulungu, ndipo kulumikizana ndi Mulungu ndi mzimu, upemphera bwanji ngati mzimuyo wamuthamangisa kwenda tchimo lako? Pokhapokha upite kwa Mulungu kuti Ambuye tchimoli ndichosereni, upite kwa Ambuye Yesu tsopano. Chifukwa Mulungu anena kuti palibe angabwere kwa ine opanda ndani, Ambuye Yesu. Ngati ufuna kupita kwa Mulungu upite kwa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu patanda paja, kuzunzidwa kuja, kukhomedwa kuja, Imvani ija, Ambuye sukani tchimo lako. Ukangopanga choncho navomeza kuti tsopano ndasiya tchimoli ndizingochita mawu a Mulungu, akuti pamenepo tsopano mzimu uja uli mkati mwako, ndiye kuti wakonzeka tsopano kukayankhula ndi ndani, ndi Mulungu. Sungaduse Ambuye Yesu nakumana ndi Mulungu ayi, mpaka na Ambuye Yesu anene kuti it's okay, go. Chifukwa ukalumikizana ndi Ambuye Yesu ndiye kuti uli ndi mzimu mkati mwako, ndiye pemphero lija ndi mzimu uja ukukulumikisa iweyo ndi Mulungu. Chifukwa chani wiki yonseyi masiku onsewa ndakhala ndikulongolola kuti tiyeni timulole mzimu wa Mulungu apezeke mkati mwathu, tiyeni tithawe tchimo. Timafuna kuti tizikonzekerese kupemphera. Haleluya. Timafuna kuti tikonzeke kwa kumana ndi Mulungu. Sitikakumane ndi Mulungu tili opanda mzimu wa Mulungu. Chifukwa chani? Mulungu ndi mzimu. Ngati Mulungu ali mzimu, ifeso tikhale mu mzimu. Sungayankhulisidwe ndi Mulungu ngati usali mu mzimu, uli mu munthu. Ambiri mwa ife timapemphera koma tili mu munthu. Ndichifukwa chake tipemphere sitimamva chimene Mulungu akutiyankhula. Pemphero ndi iwe uyankhule Mulungu amve, Mulungu sayankhule iwe somve. Ndichifukwa chake ena ife timapemphera nthawi yayitali. Mawu akutuza kuti musanapemphere ndimakhala kuti ndamva kale chimene mukufuna. Koma uzaona akulu awa akupemphera 30 minutes, 1 hour, 2 hours, akufuna chani? Mulungu akuti usanapemphere ndikuziwa kale zimene ukufuna. Ndeno chikupangise kuti upemphere 3 hours ndi chani? Uziyankhula chani chimene Mulungu akuziwa kale chimene uyankhula? Haleluya. Mawu akuti usanapemphere, usanayankhule ndikuziwa kale chimene utani ufuna uyankhule. Usanagwade ndi pasi, usanapange ndi chisankho choti ndifuna ndilowe kuchipinda ndikapemphere. Akuti Mulungu wamva kale zimene ukufuna. Nanga chifukwa chani ukugwadabe pasi napemphera? Haleluya. Ndofuna ndikuzechi, timagwadabe kupemphera nthawi yayitali. Cholinga chake ndi chani? Tikufuna kuti nafeso timve zimene Mulungu watiyankhe, kapena timve zimene Mulungu akuyankhula. Kwa Mulungu kutimva ifeyo ndikosavuta, komano kuti ifeyo tikamumve Mulungu ndiye pali nkhani pamenepo, pali vuto. Zimafuna kuti iweyo uchoke kuthupi upezeke kuti chani uli mu mzimu. Ndeno chimene chingakupose kuthupi nakapezeka mu mzimu ndiye pemphero. Osati pemphero la 3 minutes ayi, osati pemphero la 5 minutes, la 10 minutes ayi. Ndichifukwa chake ukakhala Mkhristu ukuyenda kuti uzizipanga train kupemphera. Ngati lero wapemphera 5 minutes, upange kuti mawa uzapemphereko 7 minutes, siku linalo uzapemphereko 10 minutes, siku linalo uzapemphereko 15 minutes. Uzikwera choncho mpaka na uzafike ndithu kupemphera 1 hour, 1 hour 30 minutes. Chifukwa chani? Pamene ukupemphera nthawi yayitali ndi pamene umazisandusa kuchoka kuthupi kubwera ku mzimu.
kenaka uzayamba kumumva Mulungu mwabwinobwino. I think Mulungu akutiyankhula business ndimekayi ndiyambekayi osati kuti ndayisiratu yayi ndizayambaso komano pasogolo panopa ndizingopanga izi. Chifukwa chani? Unali mpemphero nthawi yayitali. Haleluya. Tikamawerenga mawu akuti Ambuye Yesu anapemphera usiku wonse mpaka na mama akuti kutacha ndi pamene anakasankha ophunzira kuti iweyo Simon Peter ndi ophunzira wanga, iweyo ndiwenso ophunzira wanga. Ophunzira ngati 12. Kutanthauza kuti pemphero lija ndi limene linapangisa Ambuye Yesu kuti akhale ndi kuthekera koziwa kuti uyu abwere chifupi changa, uyu abwere kwa ine, uyu abwere pafupipa. Ndiye kuti discernment imabwera chifukwa cha pemphero. Uzifunse kuti Ambuye Yesu chabwino amene ali Mulungu kumene, mwana wa Mulungu, apemphere usiku wonse chifukwa chake. Amapita kuphiri kumakapemphere. Nthawi inake akuyembekeza kuti apachikidwe pa mtanda, tikumva kuti Ambuye Yesu anatenga ophunzira ake atatu, Simon Peter, John, Andrew, akuti tiyeni kuphiri tikapemphere. Kwera anapeza kuti ophunzira chautani akugona. Akuti Simon Peter, kodi simungakhaleko ndine at least kwa ola limodzi lokha? Kutanthauza chani? Ambuye Yesu amatiphunzitsa kuti ngati Mkhristu tikuyenera kuti at least tifikeko pa level inake yoti tikhoza kupemphera kwa wanyawo. Osati kungopemphera kugona, osati kungopemphera 3 minutes ukafuna kugona. Ena ndife nde 3 minutes osimatha. Ambuye ndikuthokoza munali nafe masana onsewa, ndofuna ndigone muteteze. Amen. Basi ati bapemphera ife ndiye kuti wapemphera kugona, ufuna kudya Ambuye mutidalisire chakudyachi, mudalisenso amene akonza chakudyachi ndife tomwe. Amen. Ukudya chakudya mumapemphera ukukumbukira za pemphero lapakudya ndi lapakugona. Ndena afe timazapemphera kugona paja sitimaziwaso kuti apanga ameni ayi. Timaza kusita kukwacha mamba kodi ndimapemphera, kodi ndapanga ameni, kodi ndikutopa zoti wapanga ameni sikuziwaso yayo koma tulo. Tenda kuti kodi simungakhaleko ndineyo kwa ola limodzi lokha pemphero. Kutanthauza kuti ngati Khristu uzipange train, lero pemphera 5 minutes, mawa 10 minutes, siku linalo pemphera kandi 15 minutes, siku linalo ukamapemphera akuti kenaka Mulungu amazakupasa mphaso ya pemphero. Mphaso ya pemphero imabwera ngati munthu we uli ndi mtima omapemphera. Chifukwa enafe tikati tipemphere maybe 10 minutes, uzaona kuti ungopemphera 5 minutes zoti upemphere zadani zatha zonse zachoka. Ndiye ndipemphera chani? Uzingobweza chimodzimodzi. Chifukwa chani? Ulibe choti ungadani ungapemphere. Ndifake kwa Romans mawu akuti Mzimu wa Mulungu umatithangatira mukupemphera. Akuti ukalandira mphaso ya pemphero, ukalandira malilime, ukalandira mphaso ya malilime, akuti umangopemphera. Sumakhaso ndi petition kuti ine ndikapemphera ichichi ayi, umangolowa nyumba ine ndipemphera basi 30 minutes, umangopemphera opanda petition. Nje kuti sopano si iweyo kupemphera ayi, ndi Mzimu mkati mwako. Mulungu afuna kuti tipite chitsogolo ndi pemphero moyo wathu. Mawu akuti Ambuye Yesu anapemphera usiku wonse mpaka na mama. Ndiye kuti zinayamba ndi ndani? Zinayamba ndi Ambuye Yesu. Ndiye kuti anatisogola kuti nafeso ngati tifuna kuti zathu zile chitsogolo, ngati tifuna kuti tiwine, nafeso tikhale anthu apemphero. Ndiye kuti ziyamba pang'ono. Ngati wewe umangopemphera 2 minutes, ndiye kuti mawa uyambopemphera chani 5 minutes, siku linalo 10 minutes, siku linalo 20 minutes. Tikawerenga ku 2 chapter 7 verse ya 1, mawu akuti Solomoni atamaliza kupemphera ndi pamene Mzimu wa Mulungu unasika, ndi pamene moto wa Yehova unasikira pamalo. Kutanthauza kuti Solomoni akanapanda kumaliza kupemphera, moto ukanasika ngati ayi. Ndiye kuti ambiri mwa ife timapemphera inde ndizoona, komano sitimamaliza.
timangopemphera kuti timalize 2 minutes bwana tachongesa kuti ndapemphera. Purpose ya pemphero ndi chani? Ntchito ya pemphero ndi iweyo ukakumane ndi ndani? Ndi Mulungu. Ndeno ngati Mulungu yosunakumane nayo usiranji kupemphera? Pemphero ndi munthu kulumikizana ndi ndani? Ndi Mulungu. Ndewe wapanga chisankho kuti ndifuna ndipemphere. Okay, tamva. Wayamba kupemphera. Ndeno iweyo ndi Mulungu simunalumikizane. Ndewe wasiya kupemphera. Ndekuti wapemphera? Olota pemphera 30 minutes, 1 hour, 2 hours. Koma ngati Mulungu simunakumane, simunapemphera. Chifukwa pemphero ndikulumikizana iweyo ndi ndani? Ndi Mulungu. Ndeno funso ndani? Uziwa bwanji kuti mwalumikizana ndi Mulungu? Mzimu amene ali mkati mwako amakudziwitsa. Imafika nthawi inake ukupemphera ine prayer room, umafuna ngati utamba kuvina. Timoze, kazafika kani ukupemphera 10 minutes yati, 15 minutes yati, 20 minutes yati. Kenaka ukamafika kama 25 minutes umafuna ngati uyambe kuvina. Chifukwa chani? Ndikuti mzimu wa Mulungu ambakusindikizira kuti zimene umafuna zija zatani zachitika. Ndekuti watani wakumana ndi Mulungu. Chimakhala chizindikiro kuti pemphero lijatani sopano lakwaniritsidwa. You are in your prayer room. Chipinda kwako mapemphera. Kenaka ukungoziva ngati uzingosekerera. Chifukwa sungaone 2 million osasekerera. Ayi. Mulungu amakupasa 2 million in spirit. Amakukhozesa mayeso usanatani? Usanakhoze, usanazione. Anthu asanazione iweyo umakhola tani waziona kale. Chizindikiro kuti Mulungu adani ndakumanani ndi Mulungu. Mupemphero. Ukupemphera wayamba kusekerera. Uziwa bwanji kuti wakumana ndi Mulungu? Mawu amanena kuti palibe amene azaone Mulungu nakhala ndi moyo. Ayi. Moses amanena kuti Ambuye ndifuna ndikuoneni. Akuti sungaone ine nakhala ndi moyo. Ndipo palibe azaone ine azakumane ndi ine nakhala ndi moyo. Mulungu kwa ife ndi ulemerero wake. Ndichifukwa chake mawu akuti Solomoni atamaliza kupemphera ulemerero wa Yehova unasikira mu chipinda chija. Ndeno wamaliza kupemphera ngati ulemerero wauona. Pamene pali ulemerero sipangakhale matenda asoya. Pamene pali ulemerero sipangakhale kuwawidwa mtima. Ngati wapita ku chalichi ukusoweka mtendere. Ndeno kutoka ku chalichi ukusowekanso mtendere. Wakumana ndi Mulungu? Ayi. Iye amene akumana ndi Mulungu ngati analibe mtendere akhala ndi mtendere. Timoze. Ndi pamene ungaziwire kuti ndakumana ndi Mulungu, Mulungu ayankha pemphero langa. Wina aliyense amene akufuna kupemphera aonesese kuti ali ndi mzimu mkati mwake. Sungapemphere opanda mzimu mkati mwako. Nthawi iliyonse uzilimbikira kupemphera kusakasaka kapena kusinkhasinkha kuti kodi Ambuye mzimu wanu kodi uli mkati mwanga. Mwina ukafuna ndikupasa assignment usiku wina uliwonse ukafuna kugona uzisifusa kodi Ambuye mzimu wanu uli mkati mwanga. Mzimu wa Mulungu mkati mwako is everything. Umapanga zambiri. Tilipo amene timalota usiku. Loto ndi chani? Maloto zimatanthauza chani? Kwa enafe amene tinapitapo kandi kuplantaya kandi kuzuzu uzaona kuti ukulota uli kuplantaya, ukulota uli kuzuzu. Koma iweyo uli kunoko 25. Chachitika ndi chani? Loto ndi pamene mzimu wa Mulungu kapena mzimu mkati mwako sumatopa komanso sumakona. Haleluya. Ukatopa ndi thupi lako limene limatani limakona. Koma mzimu wako sumakona. So poti mzimu uja sumakona ndi umene umakhala kuyenda ndi malota ndikuyendesa galimoto. Ndekuti mzimu uja unakusiya unapita kukachita zimene ungatani ungakwanise pa nthawi imeneyo. So funso ndakuti kodi mzimu umene unakusiya uja ndi mzimu wa mtundu wanji? Kodi ndi mzimu wako
kapena mzimu wa Mulungu kapena mzimu wa Satana. Haleluya. Ndi chifukwa chake tikapita ku maloto, pali loto lako, loto la Mulungu, ndeno pali loto la Satana. Chifukwa chani? Cha mizimu imene ili mkati mwako. Kwa munthu amene sanamulandire Yesu, kwa munthu amene sakumulola mzimu wa Mulungu kupezeka mkati mwake, akamalota amakhala kuti ndiyeyo akulota, kapena mzimu wa Satana, an evil spirit, ndi amene utani akulota, ndi amene akumuyankhula. Ndimalize njonjo. Mkristu ndi wokhulupirira ndi anthu awiri osiyana. Wokhulupirira ndi amene ali ndi mzimu mkati mwake. Wokhulupirira ndi amene amachita mawu. Komano tonse tikapita ku chalichi timatchedwa Khristu. Chifukwa chani? Tikutchula za Ambuye Yesu. Ndeno Mkhristu ndi amene akusatira Ambuye Yesu. Komano kusatira Ambuye Yesu kamene akutchula za Ambuye Yesu sizimatanthauza kuti weyo ndiwe wokhulupirira. Ndeno kwa munthu amene ali wokhulupirira, kwa munthu amene ali ndi mzimu mkati mwake, loto lina lililonse likafika uziligwiritsa ntchito, uzifunsa kwa Mulungu kuti kodi Ambuye mukutiuza chani. Ambiri mwa ife sitingamumve Mulungu kuzera mu mtima mwathu. Mulungu akhoza kuyankhula kukuwawisa mtima, komano choti nthawi zambiri timakhala bize ukuonera filimu, uli pa WhatsApp, ukucheza ndi anzako, mukusewera, oloka mtima kawawe, suzaonapo ngati kuti china chake chachilendo chachitika pa moyo wako. Umazitenga chani? Umazitenga izi. Then kenaka mzimu wa Mulungu amanena kuti mwana uyu ndakhala ndikuyankhula kuyambira mamawa mpaka na madzulo sanandimve, kodi ndipanga bwanji? Kenaka amabwera ku maloto, ndikuyankhula kuzera ku loto, akuonesa izi iwe kumati koma ndinalota I think nangokhuta chabe wazisiyawo. Komano Mulungu amakuyankhula kuti mwana wanga kusogoloko sikubwera zabwino, yapa kulimbikira chitapo china chake. Haleluya. Ambiri mwa ife timatha kulota ndithu mwina ngati kuti kulemba mayeso. Ukulota ngati kulemba mayeso, ndipo mayeso aja malizasi ndithu atuluka ngati kuti walephera ndi okulira. Ndi ofika mamawa ukuzifunsa maloto anje amenewo uko basi ukupitiza moyo wako mmene ungataka, osaziwa kuti Mulungu akukuyankhula kuti mwana wanga kumene ukupitako kuli mayesero, ukumana ndi mayesero akuluakulu. Ngati upange masewera uzagwa nawo mayesero amenewo, uzachimwa nazo, ugwa nazo mu mzimu wako. Pemphera kuti mayesero amenewa utani uwagonjese. Ambuye Yesu nthawi imene amauza achina Simon Peter, Andrew and John kuti kodi simungakhaleko ndine kwa ola limodzi lokha mpemphero, anauza kuti pempherani. Chifukwa chani? Akuti mpemphere kuti mayesero akamabwera asazakugonjeseni. Ntchito ina ya pemphero timapemphera kuti tikayesedwa tisagonjeseni. Sitimapemphera kuti tipewe mayesero ayi. Mayesero sitimapewa, mayesero amabwerabe. Koma timapemphera kuti mayesero akabwera tiyagonjese. Upemphereretu kuphwasula mayesero aja. Haleluya. Ena ife timalota ndithu njoka ikutithamangisa. Kodi njoka mu uzimu ikuyimira chani? Muzaona kuti ndi njoka yomweyo yomwe inapita kwa ndani? Kwa Eva. Kadani? Ngati Satana. Ndiye kuti njoka ija ikuyimira Satana mwini wakeyo, ikuyimira mayesero akubwera pasogolo pako. Ndiye walota njoka komano wangokhala chichi. Kwa iye amene ali Mkhristu, loto lina lililonse likamabwera azifunsa Mulungu, Ambuye ndalota izi, kodi zitanthauza chani? Ngati Mulungu sanakuuze, pita kwa abusa, abusa ndalota izi, mundithandize, zitanthauza chani? Mwana wanga I think ABCD, upange chonchi. Haleluya. Amen. Zimabwera bwanji zimenezo? Ngati mkati mwako muli mzimu wa Mulungu. Ngati mkati mwako mulibe mzimu, ndiye kuti maloto aja ukhoza kulota somwe kuganiza.
chinanso nchaunena kuti Mzimu wa Mulungu ndamene amakulotesa komanso Mzimu wa Mulungu ndamene anatani ndamene analemba mawu ako. Ndeno loto limene walota la Mzimu wa Mulungu lena kuti ligwirizane ndi mawu ako sizimasemphanako. Friday nayonse tiziphunzira za pemphero komanso Friday nayonse ndi limene tizipanga training kupemphera. Pamene angakwanise kupemphera 1 hour azapemphera 1 hour, 30 minutes azapemphera 30 minutes, 2 hours azapemphera 2 hours, amene angapemphera usiku wonse azapemphera usiku wonse. Komano Friday nayonse tizayamba kupemphera 9 o'clock mpaka na 4 am mama. Haleluya. Ndikuti service ya Friday amazoita tizayambaso kungophunzana za pemphero. Kuti tikaphunzira pemphero licha tizikapanga apply kupemphera sopano. Haleluya. Chimene Mulungu akufuna kuti ukhale mtsikana wa pemphero, mnyamata wa pemphero, mbambo wa pemphero, mzimayi wa pemphero. Ukangokhala wa pemphero ndiye kuti iweyo ukhala ndithu wopita chisogolo. Pamene pali pemphero Satana amasamukapo. Pemphero sitimangopempherayi. Pemphero pafunika chisomo pamoyo wako. Mulungu akupase chisomo cha pemphero. Haleluya. Tikapita mawu akuti Elijah anangotani akuti anangoyankhula akuti at my word mvula zigwa kwa zaka 7 ndipo mvula sinagwe. Chifukwa chani? Akuti Elijah anali wa pemphero, anali ndi mzimu wa pemphero. Pemphero limapanga authorize chimene ukufuna. Haleluya. Ukanena kuti ambiri mwa ife timamuseweresa Satana. Haleluya. Timamuseweresa Satana. Timati Satana sungachite kanthu pa ine pamene moyo wa pemphero pa iweyo palibepo. Akuti pemphero limene limapanga authorize Mulungu kuti atani asikire pa moyo wako. Limapanga authorize Mulungu kuti asikire pa banja lako. Ngati sukupemphera umampasa Mulungu limit. Amafuna atakudalisa, amafuna atakukweza, amafuna atapanga zabwino pa moyo wako. Komano ngati sukupemphera ukumpasa limit Mulungu. Ukamapemphera umapanga authorize Mulungu kuti achite china chake pa moyo wako. Haleluya. Mulungu akuti ndikusakasaka munthu, ndikusakasaka mwana amene angayime mpemphero kuti ndipulumutse banja ili. Ndikusakasaka mwana amene angapemphere kuti banja ili sopano lione kuwala, lione zoyera, lione zabwino. Koma mwana ameneyo sitikumuona yani. Mulungu sakufuna anthu ambirimbiri ayi opemphera. Apapa chonchi akungofunako munthu mmodzi. Ukhoza kukhala iweyo akuti ungopemphera kuti Ambuye ndipaseni mzimu wa pemphero, ndipaseni kuthekera kuti ndikayime chipemphero. Ku Ezekiel Mulungu akuti I searched for a man, komano sinampeze munthu ameneyo. Kodi kunalibe anthu analiko, koma onse anali busy. Akati agone amangogona usiku wonse osapemphera. Akati adye amangodya mamawa, masana, madzulo osasalako chakudya. Ndeno akuti Ambuye Yesu akuti ndikusakasaka munthu amene angapange chisankho kuti neyo pa wiki ndizisalako chakudya cholinga pa banja la kwathu zinthu ziyende bwino. Akusakasaka munthu amene angapange chisankho kuti ndizipemphera ngati Danieli mamawa, masana, madzulo katatu pa siku. Mulungu akusakasaka munthu amene angayime chipemphero kuti china chake chichitike mu area 25C. Kodi uli kutiko? Ukhoza kukhala iweyo mwina mbanja la kwanu zinthu sizikuyenda. Wina akati apite pasogolo ndi skulu ndiye kuti ali pa Sunday 8 kulibeko wa form 4, kulibeko opita ku college. Chifukwa chani? Kodi unazifisapo zimenezo? Ndiye kuti pali limitation ngati imeneyo imaphasulidwa ndi pemphero. Mulungu sikuti sakufuna kuti adalise mtundu wa kwanu, kuti sakufuna kuti mtundu wa kwanu upite ku college pakhale ndithu mabwana na managers. Akufuna komano akadali kusakasaka munthu woti apange chisankho kuti neyo ndima chipemphero, ndipemphera kuti kena kalikonse amene Satana anayikiza mbanja la kwathu katani kazulidwe. Kodi sungakhaleko iweyo kuyimira banja lako? Kodi sungakhaleko iweyo kuyimira mtundu wa kwanu? Kodi sungakhaleko iweyo kuyimira dera lako noko 25C? Mulungu akuti ndikusakasaka munthu, ndikufuna kuti ukakhale iweyo.
ndeno ndofuna kuti usanachoke panopa upemphere kuti Ambuye ndipaseni chisomo cha pemphero. Ndaphunzira leroli kuti pemphero ndilumikizana pakati pa ine ndinuyo. Pemphero limapanga authorize kuti china chake chikachitike. Sindingangonena kuti zanga zili bwino opanda pemphero. Ukangoti zanga zili bwino ndiye kuti pemphero lako lija ndimene lipangise kuti angelo abwerese zabwino. Kodi iweyo alipo angelo amene angabweresere zabwino chifukwa cha pemphero lako? Pemphero is an investment. Ndofuna kuti pamene ulipo ungopemphera, Ambuye ndipaseni chisomo, ndipaseni chisomo cha pemphero. Ngati Elijah ndizipemphera, ngati Danieli ndipemphere ndithu mamawa, masana, madzulo. Pakufunika chisomo cha pemphero. Sungapemphere kuthupi, ndichifukwa chake umatopa 2 minutes basi ukhala basi. Koma sopano Mulungu anena kuti uzipemphera nthawi yayitali. Sungapemphere nthawi yayitali opanda chisomo. Musiku uno ndofuna kuti ndikukhuze ndi chisomo cha pemphero. Mulungu akupase chisomo cha pemphero. Lero ndakamba za pemphero, ndeno Mulungu akufuna asise chisomo chake cha pemphero. Winawe ngati ukufuna ndithu uzikhala wanjala nthawi zonse ya pemphero, Mulungu akupasa njala imeneyi mu dzina la Yesu Khristu. Ambuye ndofuna chisomo cha pemphero, chisomo cha pemphero. Ndipaseni chisomo cha pemphero. Ndofuna ndikhale nsikana opemphera, ndikhale nyamata opemphera, ndikhale mbambo opemphera, ndikhale mzimayi wapemphero nthawi zonse. Pemphera, pemphera, pemphera. Akupase chisomo, akupase kuthekera. Ngati umafunisisa ndithu kuti iweyo upemphere ndithu ku Mzimu, upemphere malilime, pempha kwa Mulungu. Ambuye ndipaseni mphaso yopemphera ndithu mu Mzimu, mphaso yopemphera malilime, kuti ndikapemphere mu Mzimu komanso muchoonadi. Pemphera, pemphera, ndipo Mzimu wa Mulungu usikira pa iweyo. Mulungu akupasa chisomo cha pemphero. Suchoka malo ano opanda chisomo cha pemphero. Pray, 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 pray. Pempera, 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 pempera. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pempera, pempera, pempera. Pray, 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 pray. Ambuye ndifuna chisomo cha pemphero, chisomo cha pemphero. Ndikayankhula zizichitika, ndikayankhula china chake chizichitika ndi moyo wanga. Mu dzina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Mupemphero lomwelo Mulungu akukhuza ndi mphaso ya pemphero. Mmene ukupemphera Mulungu akubweretsa china chake pa moyo wako. Pemphera, pemphera, pemphera. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pemphera, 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 pemphera. Pray, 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 pray. Moyo wako sukaji mosi, moyo wako sukaji mosi. Zina la Yesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Pempera, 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 pempera. Pempera, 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 pempera. Pray, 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 pray. Moyo wanganipeleka kwa
Tekuti Mulungu wamuzuza akuti mwana wapemphera chisomo cha Yesu Kristo muzina la Yesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Kumbukira pamene ulipo, I just want to bless you. Atate mu dzina la Yesu Khristu, tuyamikani chifukwa cha tsiku la pamwamba. Tuyamikani chifukwa cha kupezeka kwanu malo ano. Atate, mwamasula ana anu, mwaphunzitsa ana anu, mwakwezaso, mwapasaso position ya nyuwani mu Mzimu. Kuthupiso zawo mwapasaso zofunikira. Zimene amazifuna kwambiri, zimene amalipira zija, Ambuye mwachitira. Mukatamandike mukakwezeke mu dzina la Yesu Khristu. Chachikulu mwapasaso chisomo cha pemphero, mwapasaso mawu anu. Tipemphero langa kuti oyipayo asayandikire, oyipayo asalande chabwino chimene mwapasa mu dzina la Yesu Khristu. Kumene akupita ndikulengeza zisomo zodabwisa, kumene akupita ndikulengeza chitetezo mu dzina la Yesu Khristu. Ambuye mukatamandike, Ambuye mukakwezeke. Pamene akagone, moto wakumwamba ukazungulire mu dzina la Yesu Khristu. Ambuye ananu angamuvani kuzera m'makutu mwawo, ndi chifukwa chake samatenga china chake kuchokera kwa inuyo. Kuyambira leroli afuna amve kukumvani kuzera mu mtima mwawo, mtima umene mwayikamonso Mzimu wanu. Ndi pemphero langa Baba kuti communication ina yonse kapena zolandira zina zilizonse za uzimu pamoyo wawo zikasekulidwe, makutu awo auzimu asekulidwe mu dzina la Yesu Khristu. Ndikulengeza kuyankhulisidwa, kandi kuzera mu maloto, Ambuye kayankhuleni, kandi kuzera m'malingano mwawo, Ambuye kayankhuleni, kandi kuzera mu mtima mwawo, kayankhuleni mu dzina la Yesu Khristu. Ndikupemphera iweyo kuti wakhale ndikuthekera kumva mawu a Mulungu, kumva meseji ya Mulungu, ndikuyigwiritsa ntchito mu dzina la Yesu Khristu. Moyo wako sukhala chimodzimodzi, ndiwe odalitsika, ndiwe mwana wa Mulungu. You are such a favored person. In the mighty name of Jesus. Ambuye katamandikeni, kakwezekeni mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen.